Zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuj yog ib hnub ntuj los nag kawg li thiab na. Tau tawm tuaj mus rau hauv tsev kawm no yom, pom ntuj los nag kawg li thiab xav tias muab xov tooj coj los thaij ib qho video rau peb tau saib tias nyob rau ntawm no ntuj kuj los nag kawg thiab yom. Hnub no kuj xws li yog hnub vas thib 4 yom, hnub vas thib 4 lub 8 hli ntuj yom, xyoo 2019 na. Ntawm no yog nyob rau sab xeev Luam Phab Npas lawm os, hnub no ntuj kuj los nag kawg li na. Xws li los mus rau pem no yom, yog peb lub tsev kawm na. Pem no yog lub tsev kawm lawv hu lub npe tias Vib Thib Nyas Lais Vib Thib Nyas Xa Xu Qhab Phaj Luam Phab Npas yom. Lub tsev kawm ntawm no xws li nws yog lub tsev kawm, nws tseem yog Vib Thib Nyas Lais xwb os, nws tsis tau yog university yom. Ntawm no nws tseem yog lub college rau peb xwb yom. Lub tsev kawm ntawm no nws kawm txog npam li lawv tias kawm pias phej mos yom, kawm pias thaj mos, lawv tias pias phab nyas npas ntawd na. Ntawm no yog peb txoj kev tuaj mus yom, ntuj los nag kawg li na. Tuaj ib leeg xwb na, hnub no xws li yog hnub vas thiv lawm hnub no na, nws yog hnub Sunday lawm. Los rau sab nraum no ces nws yog cov tsev dawb ntawd nws nyob rau sab nraud na. Ho los mus rau nram no yom, ces rov qab mus rau nram pob tus qhaub los. Cov tid los kuj yog tsev neeg npaj li cov neeg nyob rau sab nraud xwb yom. Ntawm no na txoj kev qhaub los na, txoj kev nkag los, txoj kev los hauv peb tsev kawm yom. Ces rov qab los rau sab tom no ces los rau qhov tas kuv thaij xwb os. Los nag tiag tiag li na. Los nag kawg li na, tsau huab nti xwb yom. Kuv coj peb mus saib peb lub tsev kawm pem tias saib nws zoo li cas na. Hnub no los nag kawg li na. Kuj xav tias yog tias ib pliag yog tias ntuj tsis los nag loj no yom, ces yuav coj peb mus saib Nab Khoom tias seb nws yuav loj npaum li cas na. Yog leej twg ho tau los pom kuv qhov clip no los ho los saib thiab, kuv like rau thiab kuv subscribe rau thiab yom. Ib pliag kuv yuav coj peb mus saib Nab Khoom no na, xav tias yog ntuj tsis los nag loj na. Ntuj tsis los nag loj ces kuv yuav coj peb mus saib Nab Khoom no na. Rau qhov tias ob hnub no ntev thiab tsis tau mus saib, tab ntshe niam dej Nab Khoom nws twb loj loj kawg li rau qhov tias los nag tau ob hnub no yom. Ntawm no yog peb lub pas ntses na, lub pas ntses nyob rau ntawm peb tsev kawm os. Hauv no kuj muaj ntses coob kawg thiab na. Mus no ces mus pem peb tsev kawm yom. Hauv no muaj ntses coob thiab os. Muaj ntses, kuj muaj ntses nyeg ntses qus xws li muaj li pam nais pam nias thiab muaj ob peb hom ntses dej loj sab nraud yom. Nws kuj coj los tso muaj ntses coob thiab os. Los nag heev lawm. Tsis muaj tus tuav kaus thiab ces ib leeg xwb ces thaij lawv co heev li na. Saib peb lub tsev kawm na. Leej twg tsis tau tuaj txog peb lub tsev kawm no los ho saib hauv no los yeej tau ib yam nkaus yom. Tej zaum cov lub noob tej zaum leej twg ho xav tias ob tom ntej no yuav tuaj xeem yuav tuaj kawm no los kuj ho tuaj tau thiab yom, thiab pom qab ke tias ob peb lub tsev kawm nws zoo li cas no na. Ces cia kuv coj nej thiab peb yom mus saib peb lub tsev kawm tias nws zoo li cas na. Tej zaum cov lub noob tom qab no los xav tias ob yuav tuaj mus kawm rau lub tsev kawm no yom, tiam sis mas tsis tau pom tsis tau paub ne nws zoo li cas ne yom. Puas loj thiab puas dav thiab os, los yog tias me xwb, puas ntxim nyob puas xis nyob yom. Ces kuv coj peb mus saib na. Lub tsev kawm no mas muab hais los nws kuj tsis yog lub tsev kawm loj loj rau qhov tias nws tseem yog ib lub Vib Thib Nyas Lais xwb yom. Thiab nws tseem muaj ob qhov chaw kawm na, ib lub npe tsev kawm tab sis mas nws muaj ob qhov chaw kawm los. Ib qho ces kawm rov mus rau tim lub tsev kawm qub ze ntug Nab Khoom sab tid yom. Nws kuj tsis yog Nab Khoom nyob rau Nab Khoom sab tid os, nws nyob rau sab tim no tab sis mas nws nyob puab rau ntug Nab Khoom tid lawm yom. Ces nws muaj ob qhov chaw kawm lawm ces ntawm no nws kuj tsis dav npaum cas yom. Coj peb mus saib tias nws zoo li cas na. Ntawm no txog kiag peb lub tsev kawm lawm na. Txog kiag ntawm no na. Cov nyob rau sab nram no ces nws tseem yog cov hoob kas npej li tej lab qhab nees kas, cov hoob kas, cov khu los lawv nyob ntawd xwb yom. Ob co kawg li as. Peb maj mam ncig mus saib tias nws zoo cas puas ntxim xis nyob thiab na. Kuv coj nej mus saib tias nws zoo li cas li cas yom. Nws zoo li no na. Pem hoob npej li npog npog cov ntaub no nws yog hoob pab xoom yom. Hoob pab xoom ntawm cov xib fwb na. Los rau tom no yom. Nws zoo li no na, yog tias leej twg tau tuaj txog ces nws zoo li no na. Txoj kev qhaub los kiag ntawd. Nws muaj ob txoj kev qhaub yom, ib txoj los sab tod los yom. Tawm mus sab tod los yeej tau, los sab tod los yeej tau, tawm los mus sab tom no los yeej tau ib yam nkaus yom. Nws zoo no na. Los no ces puas rov qab los puag nram kev tuaj los. Ib txoj kev tuaj sab tid tuaj na. Ntawm peb lub tsev kawm kiag na no na. Zoo li tsaus kawg li yom. Coj peb mus saib tias zoo cas na. Txog kiag no. Txog kiag no yom. Tua kaus rau. Tom no ces peb daim paib na. Kuv coj nej mus saib tias zoo cas na. Tias peb lub tsev kawm lub npe hu li cas na yom. Daim paib na, toj nab tsev kawm kiag no ntawm no na. Sau tias วิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพหลวงพระบาง na yom. College of Health Science หลวงพระบาง na yom. Zoo li no na. Peb lub tsev kawm na. Maj mam thaub qab los rov los rau nram no yom. Nram no toj nab ntawm peb lub tsev kawm kiag os. Yuav cas thiaj pom tas mas. Rov qab nthuav kaus los nag kawg li as. Ntub nag li ne. Peb lub tsev kawm na. Ntawm no yog วิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพหลวงพระบาง yom. Rov los rau tom no na. Los nag kawg li as. Ntawm no yog hoob xab mus yom, ntawm no na yom. Library yom. Library. Los rau tom no na, peb lub tsev kawm, coj peb mus nkag mus saib sab hauv tias zoo cas. Los nag yuav ntub tas li as. Cov kawg li na. Coj peb mus saib ncig ib vuag sab hauv tias nws zoo li cas na. Cov kawg li ne. Nyob rau hauv no kuj muaj wifi tej siv thiab yom. Phem ntau vas xaum vas thiv no ib txhia ib co tub kawm yom tsis mus dab tsi ces kuj tuaj siv wifi nyob rau no thiab na. Txog los ntawm no na. Ntawm no ces xws li yog hoob sab nram ntej no ces xws li xib fwb cov chaw ua hauj lwm yom. Zoo li no na. Yog leej twg tau tuaj txog ces nws zoo li no. Maj mam thaij nej thiaj pom yom. Los nag kawg na. No ces teb chaws xib fwb ua hauj lwm na, cov tsev kawm, cov hoob kawm ntawv nyob rau sab pem los. Coj peb mus saib na. Maj mam nyas ntxiv yom. Zoo li no xwb na. Leej twg tsis tau tuaj pom los seb pom no ces nws zoo li cas ces li ntawd xwb na. Tsis paub tias ob peb xyoos tom ntej no seb los puas muaj qhov yuav kho li cas ntxiv thiab nws puas txawv li cas xwb yom. Los nag kawg na. Lawv kuj ua teb chaws no kuj zoo nkauj thiab os. Zoo li no xwb yom. Ntawm no ces yog hoob pab xoom na, lawv tias meeting room yom. Qhov chaw npej li muaj ub muaj no ces lawv yeej coj los rau ntawm no xwb os. Muaj kas kheej kham xis lab pab los, kij las kab tob los ces nyob no tas na. Los mus rau pem no ces tsev kawm yom. Tsev kawm nyob rau sab pem no, ntawm no los kuj yog tsev kawm thiab na. Cov chav kawm ntawv no tom no na. Ho sab nram no yom, sab nram no ces nws yog lawv hoob com na yom, computer yom. Hoob computer na sab nram no na. Ho nyob rau puag tom qhov ploj rau sab tod ces nws yog cov hoob nab nyob sab tod yom, toilet nyob rau sab tod yom. Coj peb mus saib ntxiv yom, tias nws zoo li cas na. Pem no yog peb cov chav kawm ntawv kiag os, cov hoob kawm ntawv kiag na. Los nag loj tag kev na. Pem no yog peb cov hoob kawm ntawv los. Ces niaj hnub peb tuaj ces peb yeej taug txoj kev no xwb yom. Tuaj kawm ntawv los yeej tuaj nyob tej no ua si xwb na. Txog caij kawm ntawv ces mus kawm ntawv xwb yom. Tab sis mas hnub no nws yog hnub vas thiv lawm yom, ces tsis muaj neeg tuaj lawm yom, tsis muaj tub kawm tuaj lawm yom. Peb mus saib na, ces nws zoo li cas na. Co kawg li na. Maj mam pais xwb yom. Los nag kawg na. Peb lub tsev kawm nws zoo li no xwb na. Los xav koj ces os mus tsis laib sab hauv na. Coj peb mus saib tias nws zoo li cas yom. Ntawm no xws li yog chaw kawm ntawv kiag na. Tsis pom tseeb yom. Nws muaj cov rooj nyob sab hauv os, tab sis mas tsis pom tseeb yom, vim rau qhov tias nws muaj cov iav yom. Los rau sab nraum no ces nram qhov kuv tuaj lawm, kuv tuaj nram no tuaj na. Ces peb mus saib rau tom no. Ces peb mus saib tom no ntxiv na. Tom no los kuj tsis muaj ntau thiab os. Tom no ces sab nram no yom, ces tshuav ob hoob kawm ntawv ntxiv xwb na. Sab pem no ces cov muaj hoob thawj hoob ua ntej tom no yom. Ces nws yog hoob tias phaj thaub loos yom, los tias phaj pab tib npas tua cees yom. Thawj hoob ntawm no na. Ces txuas ntxiv tom ntej ntawd ces nws yog ib hoob rau xib fwb nyob xwb yom. Coj peb mus saib yom. Hoob xa thib yom. Sab nram no ces hoob kawm ntawv xwb na. Peb cov rooj kawm ntawv ces nws zoo li hauv no na, kom cov rooj yas no xwb os. Sab tid los nws kuj muaj kab das thiab yom, tab sis mas daim kab das nws nti daim poster tid yom ces tsis pom lawm. Nws tej thaum ces kuj siv kab das yom, tej thaum ces siv poster yom. Zoo li no na. Coj peb mus saib ntxiv tom no yom. Ntawm no twb yog thawj hoob lawm ces tshuav ib hoob tom ntej no ntxiv xwb na. Los rau pem no yom, pem no ces yog xib fwb hoob lawm xwb na. Hoob khoob khoom nas txwv xaj lawm xwb yom, hais tias student management section yom. Los rau pem no na. Ntawm no los kuj yog ib hoob kawm ntawv xwb yom, classroom yom. Zoo li no xwb na. Ces tawm los rau tom no los kuj yog txoj kev tuaj lawm xwb yom, tawm mus los tau ho tuaj los tau yom. Ntawm no yog hoob nab na, hoob nab nyees yom, nram no na. Pem no yog hoob nab txais yom. Ho rau tom qhov cov tiaj nyom ntsuab tom no na, tom no ces yog peb lub tshav pob xwb na. Peb lub dej kib las lawm xwb tom no na, peb lub tshav pob chaw ncaws pob chaw ua si nyob tom no tas na, dej nyom xwb. Ces los mus rau sab pem no yom, muaj cov hauv phaj yom, hauv phaj rau cov nas hias, cov tub ntxhais kawm, ntxhais kawm nyob pem na. Cov no los hu tias, cov no yog hauv phaj nais os. Ho peb mas peb xauj tsev sab nraud nyob yom, ces peb kuj tsis laib los nyob rau hauv no. Pem no los lawv kuj ua hab muag khoom tej thiab na. Los rau sab pem no yom, los nag kawg li. Lawv kuj ua hab muag khoom los kuj ua ob peb lub thiab os, ces los rau pem no cov tsev liab vog tej no nti tas lawm. Rau tim tej tim no ces yog cov hauv phaj rau nas hias nyob xwb os. Ces los rau puag pem qaum pem tej no ces lawv kuj ua vaj ua tsev nyob na. Ces rov qab los mus rau nram no xwb yom, kuj tsis dav pes tsawg, nws kuj muaj me me li nej pom no xwb na. Yog kom ncig thoob plaws mas nws kuj dav thiab yom, tab sis mas kuv tsuas tuaj ncig nkag sab hauv no rau peb saib tias nws zoo li cas xwb yom. Kuj los nag kawg li hnub no na. Yog tias, kuv xav tias yog tias ib pliag tsis los nag loj yom thiab muaj sij hawm no ces kuv tseem coj peb mus saib tus niam dej Nab Khoom thiab no na. Peb mus saib tus niam dej Nab Khoom thiab tus dej Nab Qha tias nws loj npaum cas yom, ob tug niam dej tid nws los ua ke no nws ho loj npaum cas yom. Yog tias ib pliag leej twg ho tau nkag los saib los ho sib cog raws kuv yom, ib pliag peb mus saib tid tias seb nws zoo li cas na. Peb yuav sib cog mus saib tid tias tus niam dej ntawd nws loj li cas thiab nws ho puas muaj qhov tuaj siab li cas vim rau qhov tias los nag tau ntau hnub no yom. Pem no los kuj yog cov tsev nyob xwb na. Ces tam no ces kuv twb los thaij peb saib ib zaug. Ces nram no ces yog nram qhov chaw kuv tuaj xwb na. Qhov no tshaj plaws puag nrad ces nram qhov kuv tuaj xwb. Ces kuv coj nej thiab peb los saib no xwb na. Vam tias cov lub noob tom qab tias leej twg ho yuav cia siab, yog xav tuaj kawm lub tsev kawm no los nws yeej zoo li kuv thaij no xwb na. Tsis paub tias tom ntej no ib xyoo ob xyoo ntxiv yom, tias seb lawv puas muaj qhov txhim kho li cas yom, seb nws puas txawv li cas xwb na. No yog tias los rau xyoo no los kab tias ntxiv tias lwm xyoo ces nyaj nws yeej tseem zoo li qub no xwb os. Ces coj peb los saib li no xwb na. Yog tias leej twg ho tau nkag los rau hauv no no los Pab kuv like kuv tiv tam rau kuv thiab yom. Txhawm rau nws daim video tom ntej los yog tias kuv coj nej mus saib li qhov ntxiv li yam ntxiv nej thiaj pom yom.